viendo jugar. Ay, Luciana, ya dejen de jugar ese juego, por favor. ¿Por qué, mami? Si nos gusta jugar al lobo. No lo hagas, Luciana, porque por aquí dice que ese lobo sí sale de verdad. Mami, yo no creo eso. Yo voy a seguir jugando. Juguemos en el bosque mientras el lobo está... Me los voy a comer. No, Luciana, mejor vámonos. Ya yo no quiero estar en este lugar. Vamos. Ay, vámonos, Santi. Nuestra mamá sí es miedosa. ¿O si será que este lobo estaba por aquí? Suscríbete si te gusta el juego del lobo.